Coucou tout le monde, alors me revoilà pour une nouvelle recette de cuisine, c'est pour faire ce petit crumble, c'est très facile, pas cher et rapide à faire. Alors vous aurez besoin de plusieurs pommes, tout dépend de la grosseur, 125 g de beurre mou, 10 cuillères à soupe de sucre, 10 cuillères à soupe de farine, un peu de cannelle et des ramequins. Donc comme vous pouvez le constater, il faut que le beurre soit aussi mou, c'est-à-dire un beurre en pommade. Vous allez ensuite y rajouter le sucre et bien mélanger. Ensuite, vous allez mettre un peu de cannelle ou la dose que vous voulez, ça c'est suivant votre gourmandise et vous mélangez bien surtout. Ensuite, vous allez venir rajouter la farine. Moi, je préfère le faire en 2 étapes, comme ça me permet de bien malaxer la pâte. Au début, j'y vais avec la fourchette. Et comme vous allez pouvoir le constater, après j'y vais avec la main. Ensuite, vous allez faire une boule avec votre pâte et la mettre au frigo pour qu'elle durcisse. Ce sera plus facile à découper et à émietter par la suite. Et pour les pommes, vous les épluchez et coupez de cette façon-là avec des lamelles fines que vous allez ensuite cuire à l'eau et il faut qu'elles ressemblent à ça. Ensuite, vous allez prendre votre ramequin ou votre contenant qui peut passer au four, bien sûr, c'est important, et vous allez mettre les pommes dedans jusqu'à environ 1 cm du bord pour laisser la place au crumble. Et maintenant vous allez émietter le crumble. Une fois qu'il est durci, vous pouvez constater en fait qu'il est plus facile à effriter. Mais si vous n'avez pas le temps, vous pouvez passer cette étape de la passer au frigo et puis ça collera juste un petit peu au doigt.
Ensuite, une fois que c'est terminé, vous allez le mettre au four pendant au moins 15-20 minutes à 170 degrés, 180 selon votre four. Une fois sorti du four, faites attention à vos doigts parce que c'est vraiment chaud. Et je vous souhaite bon appétit. Vous pouvez aussi les déguster avec une boule de glace vanille. Moi, c'est ce que j'adore faire. N'hésitez pas à vous abonner et puis je vous dis à la prochaine. Ciao mes amours!